Salni saltam sekang barar ha kotor yokmani salno rok sawi Circuit House Gandhiji takjak mang thono kitingoi kokboro banner sijakmawo kokboro kokthai chaya sijakmani fil sinichibri siyawoi chinibri yokma thayo yokma tei lamsogo siyawoi phai kaham simana tei hastani koktoma channelo amung khlai japoni ulo tei lokrok jajagia ongoi khorang tisama bai paithako hapangni bukhakni ongoi banner no slainer samung jengkha tei kokthai charioi kokboro banner katal khe thepajak phika aboni bagai hapang tei kokboro koknoti samung tanai rokno peleno hambai maya pharo tongkosong lokrokni bukhakni ongoi phiaba tabubo sumung tongruguino tongkho sekangni salloko mungsasu pandawo songsa thani rogo soi soi kheda kokboro kokni kokthai sijak phino tei borom asuk thaimanno sumung orobo tongkho sungmung orobo tongkho hasteni kobangko kurung sungdai rok tongmung roman script bai silai tongkhe tangai roman script no hapang gosi nathani tabo kebemung tong sungmung jotoni khawo tei hasteni kobangma habanogo tangai signboard tei banner roman script achuk thaimanya sungmung sungnai rok tei tongkosong lokroni khawo tabubo khep khep ungja